No, via Tutti mi hanno saltato Eh, quello è bello Non so che è l'ultima che ha saltato perché mi è saltato accanto a me Niente, l'ora mi ha saltato da Don Capoccia, porco d'ora mi ha mandato nell'inferno Oh, aspetta Un ortaccio vostro è peperoncino un culo Ho sbagliato granata Che cazzo fai? Ho sbagliato granata Oh no Parti di fare sferali pure da me antigenile Che cazzo va down Mi sento al sicuro sopra Oh, madonna, mo ti tocca la tocca in bocca È la strada di D1, lo sapevo, sto cundicolo di merda Sì, siamo quasi arrivati, mo ti dico quando entra Teste di cazzo che siamo, prima, dio porco Un orso, un panino, dio suino Sì, non so se metterla però il labirinto delle gorgoni perché c'è una merda Cioè, tre secondi Di essere, ti cazzo, me lo metti Esatto, c'è un minuto di video, va bene Eh, qua, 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 qua Qua sinistra, qua sinistra, qua sinistra Ah, sì, sì, qua, qua Vedo un cazzo Eccoci No, non è vero, ci ha metti a tocco Se non mi fanno O aspetta, io qua, io con la strada come ci arrivo, ma sempre davvero Aspetta, qua, riguardo, ma così, io non mi metto la dambla Come si faceva qua No, non c'è qua, non c'è qua Eh sì, prima del preposto c'è una cosa nascosta Cioè, lo sto usando le piastre Ma tanto, non troppo un cazzo, ragazzi Sì, io so, però, io vado de calco Aspetta, io lo faccio normale La strada E due Io raga, entrare, che prende il primo scudo E ne vado dentro a sinistra Vabbè, io questo, io questo come me la gioco Sto arrivando, ragazzi Sto arrivando Ma già mi lancia vedi come lo vedi Puzza E sus Ok No, non era di qua Sbaglio la strada Io metto l'anarchia come il grande salta, cazzo No, mi disposto No, poi mi metto il pompa Ikelos e mi metto il ricognizione Io adesso c'ho giustizia negra per il primo e l'ultimo No, non ho fatto mai, mi metto lì che lo scopo è spam Va bene, è il messo Ok, vai, ci sto Ecco, mi amici Ma infatti, raga, io sono stupido, raga Ma io in me la gioco Il gioco, cecchino portatile, gioco io Bello, bello Quanto qua non dobbiamo far da Questo fa ricognizione pompa No, io gioco cecchino portatile Io non devo dire che secondaria metto No, no, aspetta, Gianni Andrei, vieni, anzi Apriamo poi, Gianni Io sto ancora pensando al templare Grazie Grazie